Mwatamburwa kumusanza kwesu kwalonko tuzumana na mulwendo lwesu akabuka Buumi bwa Namusefwu. Wiki yamana twagali kulanganya chibalo 7 koti mubuza bwasunu tulalanganya chibalo 8 jaindabi muchikwati mazuba mbuli mbwakali kutonkana Namusefwu wakajana musankwa umbi oyu musankwa ina wakali mwanja awalo wakali jisimwana ngwaga harakatana mana chikolo muchindecho oyu musankwa wakayide mulimo wakubereka mu banki nokuba kuti takaningatalika kubereka oli cholwe Namusefwu wakawidwa peperi ya chungwe muchindechi takaningatalika kubereka muhulumende bakayanda na musankwa limwi batihanya bahalika batahi nokaka basika kambo bahali bakwe Namusefwu bakanyemaja kuti banyina bakali kuyenda kuyo mugwiha pesi bantu bakabakaha bwini mbwa kuti Namusefwu wakamiti dekale muchindechi mbuli mupati bajembere bakamuleka biyo mwana abo kumusankwa oyu musankwa wakali kubereka biyo milimo njakali kupegwa kutubunga tumwi kutali mulimo ngwakaonkira kuchikolo wa mu banki awalo Namusefwu wakataika kubereka chikolo chatakali cha hulumende chimwi ko bakali mumuhoya kushonto buyo bakakhala musankwa oyu mpona Namusefwu watambulwa muhulumende kwalo kwakatuminwa kuchikolo cha kumunzi chakali kuitwa kuti Matula mahina kazwide kale kakuli abenyina batalika kale kunkha kuboma ko bakerede kulembya wakajanika Namusefwu uli muchibadera kukutumbuka obubuza Namusefwu wakaphayira kumwami chitambiki omwami wangu ndigwa he akakanyido kandinde ndikajanike abenzuma nkambo ngomulimo ngowandipa bamakaintu bakali kunjira mwakabede Namusefwu bakali kutumbuka kabamusiya limwe bamadokotera bakayeya kuyo mupandula kaba chilemba chipepa cha kuti akapandulwe Namusefwu wakatumbuka mwana musankwa ngoba kaulika kuti chabota iha jakabota nkambo Namusefwu wakaangulukwa bakazwa muchibadera mpona bakaya kung'anda amulumi wakwe muchindechi bakali kukhala ku doropo lya mazapuka banyina abalo bakali sikide nkambo kuti jasika wawa jalema buzwa bwasanu uzwa chindi nakatumbuka Namusefwu banyina bakabadera motokala yakumutora kuboma nkwakerede kuyoberekera kuchoma awa bakasambara ng'ombe biya nkambo tibakajisimara akubereha motokala yakanjira masaka guya nkwakerede kuyoberekera no bakasika kuya yonse yakachitwa mpona bakaonkha kuchikolo nkwakerede kuya bayiwa pati kuchikolo cha Matula bakamutambula mpona wakapegwa ng'anda akulayirirwa bukhale bwa kubusena obu mazuba akali kuya butonkana limwe mwana wakakomena nkambo banyina bakali muyanda widide wakumugwasha kudera mwana chindi aonkha kumilimo musankwa wakwe wakalipirukide kale kumulimo wakwe naka wabiyo kuti banyina Namusefwu bakajokera kumunzi awalo wakatantha kuya ku Matula mwanja wakatalika kuyenda kuti mali onse ahora Namusefwu ngowa abweza walo umusira biyo mashonto nakalangalanga wakabamuzezo kuti gabadera ng'anda muchoma kuti kwa mukaintu bajara kaunkankuko kambo kumatula kwakanyina malaiti mukaintu wakazumina makani aya mpona no yakajarwa hikolo bakaenda ora ng'anda akutalika kukhala nkuko Namusefwu takachiri kwamba ora chijatiki hamari musankwa wakali kunyema no yakajurwa hikolo musimbi wakajogera pesi wakali kutuma mari kuhumbwa amba musankwa mukubula chorwe oyu musankwa takali kuyenda kuti Namusefwu mari kagwaya pamukowa wakwe Namusefwu mbuli mbotwa hwakale uzwa kumatakiro kuti ngowa kali mupati bana bokwabo bonse bakali mumanza akwe kuyinda mukubabhaderera kuchikolo mulawo wa mwanja takaukomanina pesi wakabereha nzira nje atakahipa mulumi kutegwa kagwaya bana bokwabo abahali bakwe wakali kusisa mari amwi kachitambuli kuti kuli nchaka abereha kuchikolo nkwakali kuberekera mazuba akali kuya butonkana mbwena obo kabapona nokakainda myezi ifuka uzwa chindi nakanjira milimo Namusefwu mulumi wakamwambira kukolota mali ku banki kutegwa baole motokala Namusefwu wakachitambuli mbwakambirwa pona mali wakasiya kumulumi mwanja nchobeni wakauula motokala akulembye hina lyakwe mbuli kuti akalimala akwe oyu motokala wakabawo kubwezera basimbi bambi chindi nakali kuchikolo Namusefwu pesi bantu bakali kumwambira walo wakali kubereha moyo wa chipati katatiyo mpipe nokuba kutongoka mwanjaka wakali kwabereha mali mbwayanda nkambo bahora Namusefwu wakali kwambirwa kutuma mali pesi kakahigwa ukwa haba mukwahiwa kwe tiri yakarampa motokala wakajanika muntenda yalo muwatakali kunova mbika alimwe Namusefwu
wakatyompwa kambo takaninga weha nokuva bobo gwina nchakari kukoha kuchita wakasambara viyo jibiribiri akuberesha mari kutarika kuyakira bahari bagwe mbuvo kokuti wakari muzezo wamwami kutekwa atarike kuyakira bahari ng'anda mpati mwanja muzezo ti wakamubotera pe wakatongoka wakainda viyo mwezi omwe kuzwa ntendano yakachitika mwanja wakatamburwa kuberekera mu banki kumazabuka Namusefwu wakakomana nkambo wakari kuyeya kuti lino hintu yakari kunova kabotu chakarupide nchakuti takareka kavikakwe kunjira mulimo kwakava kumupa ntunda mwanja kambo lino wakatarika kuti jatira mari takari kuyanda kubuhigwa kumuka intu mari ngahora pesi amuka intu wakari kuyanda kwa abereha gula chakurya konse takari kuyanda muka intu mbwenovo wakari hibiha viyo Buumi bwakuti humbwa chintu kuti chitira jakainda kumuyumina nkambo wakari kubona kuti hintu hirauva anu takwe muka intu kwakari kunga ayanda kwambaula nkumwa bumwe buzuva muka intu nakari kuyanda kumwambira kuula busu wakamuuma limwe wakawidansi mpona wakanetuka basi mukoponyina vakahwide chindi nakari kulira kulomba rugwayo mbo vakapoolera biyo vakajana ulirede vakamunyamuna kumutara kuchibhadhera waro musankwa nkutija Namusefwu nakapempemuka wakaire kunyandwa kujana kuti uri kuchibhadhera vakakara viyo chindi chishonto kuchibhadhera mpona vakapiruka kung'anda Namusefwu jakamuyoha chakachitika apopo wakayeya kuti chivoti wazwa viyo kuchikwati musankwa katana mujaya kuenderana twambo tuchitika muchisi kujaya navana vukwetene jakutayowa Namusefwu wakavika hisani ihagwe aha mwana mpona nobwakacha wakalaya mwanja wakari kubona mburi kuti nkusovana gumwi kati takomberehi pesi waro musimbi wakaenda viyo mulumuno pochakagorera chikwati chavo nonzivo yamuka mambo atugore mponawa atukauswangana rimwe hwiki ivola muchivalo 9